Aquí tengo una Thermomix TM31 con varios problemas, pero uno de ellos es que hace mucho ruido cuando giran las cuchillas y normalmente nos podemos encontrar que las cuchillas estén en mal estado, tengan holgura y suenen un ruido muy fuerte. En este caso no suenan, aunque estas no están bien, pero no tienen ese ruido. Y aquí vamos a escuchar claramente el ruido que está generando el propio motor. Es decir, cuando pongamos esta máquina en marcha va a hacer un ruido muy fuerte, por lo tanto